тиийэрим Өссө да хас да күн Олоҥхом дойдута киэҥ да киэҥ Ахтылҕан иитин эн эрэ өйдүүгүн Ол иһин хантан да эргиллэ Түпсэ кэллибит, окейбит уолаттар. Түпсээҕэ 16 герой ийэ олорор эбит. Онно анаан кинилэргэ курдук сквер оҥорбуттар ийэҕэ махтал диэн. Уонна хас биирдии ийэ хаартыскатын анныгар маннык үчүгэйкээн баҕайы сайыҥҥы сибэккилэри оҥордоллор эбит. Уус Алдан Дүпсээ нэһилиэгэр киэҥ да киэҥ алааска Охонооһой Хэмэнэбис тоҕус сылларга аан бастаан бу манна саҥа тутуллубутун кэннэ алгыһын эппит сирэ буолар. Дьэ илин диэки хайыһан бу диэкиттэн бу биһи киирэр сирбититтэн битииһиттэр битийэн алгысчыты батыһан күнү көрсө киирбит буолуохтаахтар. Дьэ билигин онно алгыс Алгыс алгыстанар, уот оттуллар сирин диэки баран эрэбин. Аҕыс кырыылаах холумтан тула түөрт сэргэ оҥоһуллан анньыллан турар. Дьэ бу курдук. Саха сиригэр бастакынан күнү көрсүү ыһыаҕын Дүпсүн сопхуос сөргүтэн 1990 сыллаахха 521 күнүгэр бу түһүлгэҕэ ыспыта. Ыһыаҕы тэрийбит салайааччылар Бочкарев Иннокентий Васильевич, Васильев Валерий Дмитриевич, ыһыах сиэрин-туомун ааптара Федоров Афанасий Семенович түһүлгэ оҥоһуутун айбыта Петров Роберт Никифорович, ыһыах режиссера Зверева Анна Николаевна, алгысчыт, норуот ырыаһыта Алексеев Николай Тимофеевич. Дьэ бу ааттаан-суоллаан кэриэстээн 1990 сылга бу түһүлгэҕэ ыһыах алгыһа түспүтүн Онно анаан үлэлээбит дьоннору ытыгылаан туран манна Дьэ онтон бу Дүпсүн нэһилиэгин ыһыах ыһар сиригэр кэллибит. Ыһыах ыһар, алгыс ылынар. Ээ маннык эбит дьэ. Түөрт сэргэ. Дьөһөгөй, хотой, уйгу быйаҥ Түстүн диэн үөһэ чороон. Дьөһөгөйү кытта хотой көрсөллөр. Сардаана сибэкки уонна чороон. Үчүгэйкээн баҕайбыт да. Арыйан биэрбит Арбаҕах, арбаҕах сэргэҕэ кэллибит дьэ билин кини оҥоһуутун көрүөхпүт. Нэһилиэк нэһилиэк аайы арбаҕах атын тутуулаах, атын өйдөбүллээх буолар. Онтон көрдөхпүтүнэ ээ Бэрт үрдүк эбит ээ Үрдүктэн үрдүк Бу саҥа тутуулар бары Күлүмнүүр 105 сааһын туолуутугар тутуллубуттар. Бу онно улахан ураһа, мас ураһа. Бу сыана, мэлин баран көрүөхпүт чугастан. Сөп, бу таһын көрүмэн, саҥа эһэргэ дии санаамаан. Былыргы урукку үйэтээҕи. Эргэни үйэтитиннэр, үйэтитин, үйэтитэн сууллубут сэргэни саҥардан реставрациялаан бу тас өттүттэн бу курдук оҥороллор эбит. Сууллан түспүт. Онно эргиллэрэл. Айка да, буруота, бурҕачыта. Иһи дьоҥҥута. Былыргы ырыата истиэхэйиҥ эрэ. А? Былыргы ырыата истиэхэйиҥ эрэ. Ырыа. Ырыа да. Дьоҕуйан ыллаан Ээ, дьоҕуйан ыллаан. Чэ, истэбин ала. Чэ. Оһуордаах биһик, унаһар сас кэһэллэ, сиэдэрэй биһик, сибэкки тыһылан, сүрэхпэр киирдэ, сүрэхпин үөрэтэ муутук чамысыыта муутук чамысыыта Бу тугуй диэммин ыйыттым. Ону былыргы сибиинньэ уйата диэтэ бу. Былыргы сибиинньэ уйата манна сибиинньэлэрин хаайаллар эбит. Хайдах эрэ манна кыһыннары турар да оччоҕуна. Ээ, кыһын сибиинньэ манна турар этэ дии. Хотоҥҥо буолбакка да. Мен хотоҥҥо киирээччик суох. Ээ, Уру, уру, уру. урут былыр. Кыстатабын. Бұны. Адес бұны бу. Бу, сөп, аны үөһэ да буор кутуула. А? Итиннэ сытар кини берлогу курдук. Берлогу курдук. Эн аҕан аҕал-аҕала кутаҕын. Аа, тонна. Ээ, ото сааҕын хайда ыраастыыгын да? Саахха бу онно жыһыта. Сыттын. Ээ, Хамсаабат була кэнниттэн. Кэнниттэн. Ээ. Дьиэлээхтэр дорооболорун диэххэ диэри ааттылаан имити отчуттар отчуттар олороллор Отчут оту быйыл өлгөм, өрө аспыт күөх сирэм. Кэмин билэн анаан кэлэн, ардаан ааста үөрүстэ. Хонуу сыһыы аайытын бугул бөҕө элбээбит. Кэбиһиилээх от туран ходуһа да кэҥээбит. Ээ, бээччи кинигэ бөҕөлөөххүн да. Этими бэйэм бэлиэтэнэбин. Айылҕаны бэлиэтэнэҕин да өссө тугу бэлиэтэн? Погоданы. Ол ону хоруйабын. Ээ. Ханна барабын? Барбаппыт да ата. Барыаххайын. Бу манна хата бу кыра төкүнүк курдук маны күө ба бу мана мана чаланга барды ону бу дүйдүү фасылы такамана Бэйби бардыбыт да. Бэбит бэбит. Да. Окуляте ребята на. Дьэ бу биһи ханна кэллибит? Бу Москура баһылабары скульптор. Республика биллибит. Элбэх оҕону үөрэппит киһи дьиэтигэр кэлэн бу турабыт музей бэйэтин дьиэтигэр музей оҥорор скульптор. Бартын аҕалбыт. Үлэтин бартын аҕалбыт. Үлэтин иһин манна аҕалан бу музей тэрийдэ. Василий Босяк, да? А? Василий Босяк. Ханна баар? Да. Кини бу. Ээ, бары бааллар. Кини бар. Кини. Бу ийэтин аахсын буолуохтаах. Биэрим аахын. Ээ, дьин биэрэ. Кэт. Бу Өкүүчэ диэн баар. Хараҕа Өкүүчэ. Эдьиий Биэрэ. Хөптө. Ото бу Өкүүчэ диэн Хараҕа эмээхсин. Хараҕа эмээхсин сүүс сааҕа өлбүтэ. Бу баар 120 сааҕа өлбүтэ оҕонньор. Ким диэни? Бу ким? Уйбаас оҕонньор диэн, Уйбаан диэн. Капитан Нос болорор. Ээ, болорор өйпөттө Капитан Нос болорор. Дьэрэ, инне аттыгар турар. Тур инне аттыгар. Үчүгэйкээн боҕойдук оҥорбут. Аа, ол үкчү дьэ. Туох даҕаны киһи Баар. Хо, сэрэнэр итиннэ өлө. Бу хас сааскар? Э? Хас сааскар? Ту бу былырыы. Э, ту үс буолла. Дьэ мурун да мурун. Ээ, ту соруйан оҥорбут этэ. Да, хоруйун оҥорбут этэ. Дьиэ, дьиэбэр биир баарды. Ээ, бэһэ көрдөрбөтөххүн дьэ. Э? Бэһэхэ көрдөрбөтөх. Көрбүттэрэ буолуо. Атын оҥорбута. Отец. Аҥата турар ити. Ой, значит, оҥорбут Наша сытар. Бу дьэ ийэлээх аҕатыт. Ийэлээх аҕаларбыт бу ийэтэ буолар. Ийэтэ бу дьэ. Бу бар бу. Портрет Бу матери, ийэтэ, бу аҕата. портрет отца ийэлээх Ийэлээх Бу билигин Уус Алдан Дүпсээн нэһилиэгин Бочкарев Василий Васильевич таах худуоһунньук, скульптор бу нэһилиэгэр бэйэтэ урукку дьиэтин көһөрөн аҕалан туруорбутун, ону музей оҥоһулла сылдьарын, ол тэлгэһэтигэр киирэн турабын. Манна буллаҕына бу мин иннибэр урукку эмиэ да балаҕан эмиэ дьиэ балаҕан ээ балаҕан диэтэхпинэ туох этэй ампаар Ампаары дьиэ гына оҥорбуттарын тойдор үчүгэй баҕайытык көстөр эбит сөп. Аан туран буолла били харыстаан уонна үрдүттэн ардах хаар сиигэ түһэн эмэхтийбэтин гына үрдүгэр ити иккистээн кырыа оҥорбуттар уонна шиферынан саппыттар. Курдук. Былыргы бэйэтин моһуона маннык же буоллаҕа дии, ону тупсаран бу туох диэххэ пластик түннүктээн биэрбиттэр. Ээ манан буоллаҕына курдуктаабыт. Утары уруккута кулууп тутуох да улахан дьиэ. Былыргылар тутуулара олус туох диэххэ эбий көнөтө, хаачыстыбалааҕа. Төһө да кинилэр билигин дьон олорботун быраҕыллан турдаҕын кини урукку илии сылааһынан тутуллубутунан тутан турар. Бу хас ааннаах биэс ааннаах силбэһэ турар ампаар былыргы ампаар. Уйаманы чугастан түһэриэх устуохпун баҕарбытым да иһин бу ыксыыр буоламмыт ыраахтан чугаһатан тураммын уста турабын. Дьэ бу бүгүн Уус Алдан Бөрөлөөх диэн сиргэ кэлэммит турабыт. Онно ыраахтан айан суолунан ааһан иһэммит маннык улахан ампаар турарын, дьикти ампаар турарын көрөммүт. Атыылаан ытыктаан тураммыт, кэлэммит уста турабыт. Дьон манан сылдьыбатах дьоҥҥо көрдөрөөрү. Дьэ, мээнэ туох буолбатах. Даҕаны музейный экспонат дии. Бу оту кэнники бу кэмҥэ бу туохтаан күрүөлээбиттэр эбит даҕаны. Сылгылар туохтар киир. Халҕанын аһа баттаар гынаҕын да? Тардар да? Элбэҕи көрөн ааспыт ампаар буллаачы. Ээ ити Өлөрөн барарбыт хатабыллыы. Алы гыныҥ, кырдьаҕастар, иччилэр. Баччаан диэммит өҥөйөн көрүөхпүтүн баҕарабыт. Харахпыт сэргии, таптыы көрдө. Ыраахтан. Бу көрөрө. Алы гыннаххыт буоллун, алы гыннаххыт буоллун, алы гыннаххыт буолун. Алы гыннаххыт буолун. Көр, ону маны да бардым. Сир ампаар буолбакка манна тулата олорор былыргы олорор дьиэлэр, ампаардар олус элбэхтэр. Наһаа да үчүгэйдик туран хаалбыттар. Бу дьиэлэр эбит. Ампаар. Бу сиҥнэр түспүт. Үөһэ Олор айдьыттар биччи, отчуттар. Бачахтар.